Mi ke duna un entrada chikitu di e pakiko ku nos ta aki awe mainta. Komo konsekuensia di e diferente desaroyonan den nos komunidat i oumento di aktividatnan riba tereno di kriminalidat den nos pais, Parlamento di Kòrsou a tuma e desishon di aseptá un moshon kaminda Minister di Hustisia, señor Navarro, ta haña e enkargo pa duna forma na un aserkamentu i un maneho pa kombatí kriminalidat den un forma kaminda ministerionan ta traha huntu pa asina logra un meta komun. Den un karta fechá dies di yüni 2014, Minister Navarro a hasi un apelashon riba su koleganan minister, ku ta señora Irene Dick di Ministerio di Enseñansa, Kultura i Deporte, tambe riba su kolega minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa señor Ben Whiteman i tambe Minister Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar ku awor aki ta fungi señor Ben Whiteman. El a pidi nan pa ban traha huntu riba un maneho integral entre ministerionan. Naturalmente tur e koleganan minister aki a aseptá mesora i komo konsekuensia di esei a lanta un werkgroep interministerial ku tin ku traha riba un base i implementashon di e sistema nobo aki kaminda e kuater ministerionan aki ta bai traha huntu. Boso lo tende e palabra huntu aki kai hopi awe mainta. E werkgroep aki ya ta trahando un par di dia kaba, nos a sinta huntu i e miembronan di e werkgroep aki ta representantenan di e kuater ministerionan aki. Voorzitter di e werkgroep ta señor Aaron Meriet, beleidsmedewerker di Justitie. Pa representá Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte mi persona ta hasi esaki den e werkgroep huntu ku señora Winklaar, Nancy Winklaar ku ta e koordinadó di SVP. Pa representá e Ministerio di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa esei señor Jeroen Jansen ta hasi esei. Sorry, SOW, Jeroen Jansen ta hasi esei. I pa Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa esei ta na enkargo di Marisa, si, Arends. Meneer Mapisa, señor Aaron Meriet ta voorzitter di e werkgroep aki i nos a traha e dianan aki hopi duro na pensamentunan pa nos yega huntu pa nos sa kiko otro ta hasi i asina por yega na topa otro. E enfoke lo ta riba e areanan di trabou, enseñansa i formashon, kuido i salú i tambe e ambiente sosial kaminda e hóben ta biba den dje. Nos mester ban enfoká e ora ei kon nos ta harmonisá tur e maneho i aktividatnan ku nos kada un komo ministerio ta desplegá pa asina fortifiká e kadena i traha huntu. E konsepto di maneho aki a keda formulá den un dokumento. No e ministernan a haña e dokumento aki den konsepto i tambe nos a traha riba un protokòl ku awe lo mester keda firmá entre di e ministernan. Esaki lo ta e momentu ofisial kaminda huntu den kadena nos lo bai traha pa fortifiká nos lasonan pa asina traha na un mihó perspektiva i un mihó futuro pa nos hóbennan en partikular i nos komunidat en general. P'esei boso a risibí e invitashon, algun di bosnan a risibié ayera tardi lat, nos diskulpa p'esei. E motibu p'esaki ta pasobra inisialmente tabata ta pensá pa invitá un grupo mas chikitu, pero segun ku nos ta papia den wèrkgrup nos ta mira e benefisio i e importansia pa nos aserká mas tantu di bosnan posibel ku ya ta trahando riba algun aktividat kaba pa asina duna tambe boso feedback pa asina nos por kaba di finalisá e dokumento ku tin den konsepto. Pues boso aporte awe mainta ta hopi hopi importante. Mi no ke papia mas, mi ke pasa mesora e ora ei pa nos punto di dia. Kaminda mi ke pasa palabra pa Minister Navarro ku lo dirigí algun palabra na boso. Algun mainta mi a rush rush bini pasobra mi kere mi ta na luga dòkter tabata trempan. Den e rushmentu ei mi a lubidá e speech ku mi hendenan a skirbi masha bunita pa mi i esei ta nifiká ku awor aki nos a mester konsentrá nos mes pa presión ku algu ku ta trese pa nos ku kurason. Mi kier a gradisí Cicero Armely pa e speech bunita, pero lamentablemente pa motibunan ku tin problemanan hopi serio awor aki den pais, mañana ta kai un tiki lat. Mi kier bisa tòchi un ratu den un problema hopi serio awor aki ku Venezuela, ku den madrugada nos ta bezig huntu ku Aruba ta mira kon nos por atendé pasobra direktamente e asuntu ki ta bai afektá no solamente Aruba, pero e ta bai afektá nos tambe na Kòrsou. I sigur e menasanan ku Venezuela bin kuné ta bai afektá direktamente nos ekonomia. Mester ta un problema hopi serio ku nos mester buska manera kon nos ta por atendé i esei a pone ku mas kai poko laat. Pero ta tòg de demás. Manera nos a skucha ora ei ta for di den mei emocion den un parlamento a pasa. Asina ki ku fin kuminsamentu di aña den un koalishon nos ta papiando riba e asuntu di hustisia i kriminalidat ku nos a vislumbra ku lo bai asuta nos pais. Anto un di e puntonan ku enfatikamente kada bia nos a risibi dilanti ta ku nos mester realisá ku e asuntu di kriminalidat aki no ta asuntu di hustisia so. Den kuadro ei koalishon ta bai di akuerdo i den kuadro ei tambe ta aserká oposishon pa nos por a haña un sosten amplio den parlamento tambe pa e aserkamentu ku awe nos ta bai inisiá. Ta asina ki ku mi no ta kansa di bisa ku ora bo mira e presupuesto di hustisia, anto bo mira e presupuesto di enseñansa, e presupuesto di SOW, e presupuesto di GMN, ta un bèrgwensa. Peor den bo komunidat bo tin di parti di hustisia un presupuesto asina aki, anto bo ta mira kaminda e trabou mes ta wòrdu hasí den presupuesto asina aki. Tin algu kompletamente desbalansá den bo komunidat. Nos mester bai traha masha duru mes pa e presupuesto ei akinan ta siña ki parti di enseñansa, edukashon, formashon di nos pueblo, salubridat, etsetera, anto hustisia ta mas chikitu posibel. Den direkshon nos mester traha. I pa nos logra esei ta nifiká ku nos mester kambia nos aserkamentu. Nos mester stòp di kada ministerio riba su mes atendé asuntunan, pero ban ku un aserkamentu integral, kaminda ku for di ora e baby nase, nos ta keda kana kuné na man te ora e bira grandi, pasobra un bia mas mi ta bolbe bisa, ami den mi bida no ku mira baby nase kriminal. Algu a bai robes na kaminda. Anto ta solamente si nos kambia nos aserkamentu. Si nos sòru pa e baby for di sero kai bin ariba, e haña tur e guia nesesario, tur e formashon nesesario, tur e edukashon nesesario ke mester, anto e ora ei nos ta logra kombatí kriminalidat. Krimen semper a eksistí. No ta eksistí un komunidat sin krimen. Pero n'e momentu ku e krimen aki direktamente ta afektá seguridat di bo poblashon, tin algu ku a bai robes den bo komunidat. I ta den situashon nos ta awor aki. I ta den e kuadro ei mi kier a gradisí bosnan tambe pasobra bosnan tur a pone skouder bou di e inisiativa aki i bosnan tur tambe ta realisá ku manera kos a kanta te awor aki no por mas. Laga nos ban traha huntu pa atendé asuntu aki. Ami en todo kaso ta dispuesto. Mi kier a gradisí mi kolega ministernan tambe direktamente a bai di akuerdo pa duna su sustento. Mi ta kompletamente di akuerdo ku e aserkamentu aki. Ami di mi banda bai buska un manera kon di mi presupuesto por yuda mas tantu posibel i sigur e minister di enseñansa, tantu esun di SOW i esun di KMN, pa mira kon nos por hasi e shift. E shift kaminda nan ta haña e sufisiente sèn pa por atendé ku e baby ei ku nase, te ora bira adolesente, te ora bira hende natural. Mi kier a gradisí boso boso atenshon, anto mi ta spera ku awe nos lo tin un dia frutífero. Masha danki. Presidente di nan awe. Awe ta bira un dia pa marca historia y ta completamente di acuerdo cu tur locual Minister di Husticia a trece dilanti y tambe semper semper cu mi tende algo di criminalnan y foral di hobennan ami semper a puntra mi mes pasobra mi a traha den un instituto cu muchanan a cu a cay den man di husticia y tur semper mi a puntra mi mes. E mucha ki no a nase komo un baby dushi tambe. I kon bin komo mucha ya kaba e ta den kontakto ku hustisia. Ma traha 12 aña, tantu komo maestro komo kabes di skol den GOG. Anto mi a mira djaseka kon muchanan por kambia tòg ora bo duna nan e atenshon ku nan no a haña durante di nan bida. Komo un mucha asina chikitu ku a desviá pa un motibu òf otro ku pa mi semper ta den ambiente di famia. Anto dunando nan e atenshon ku nan no a haña na famia bo ta mira kon nan ta kambia den e ratu ku nan drenta e gran. Pero e tempu ei mi no ta den e speech. Danki pa e hendenan ku a yuda pone e puntonan di e speech, pero mi kier a trese tòg e punto ei dilanti pa djis pa ilustrá ku mi konosé dja seka e problemanan, hopi hopi seka, trahando ku nan tantu aña asina ku bo ta mira ku a kambia. Tin di nan a kambia asina tantu ku nan a kaba nan estudio i nan a pone nan bèk na skol afó di GOG. I tin nan a kaba te yega na universidat i tin un di nan ku ta seka bira un purista ke ta den opleiding di lei. Ke bini nos por desviá nan bida pa un mihó bida den nos komunidat pa nan tambe aportá. E no ta fásil, sí, e no ta fásil. Anto p'esei nos ta pone atenshon riba e parti ei kon nos ta bai pone ku enseñansa tin ku duna e atenshon na nos muchanan pa yuda nan kana bèk tòg, kanalisá nan aktuashon, nan komportashon i nan progreso, nan desaroyo pa nan bai bèk kaminda nos lo ke pa nan ta riba e kaminda rekto. I laga mi kuminsá na felisitá Ministerio di Hustisia, aunke a kuminsá papia di un mocion di Parlamento, pero e strategia ta bini di Ministerio di Hustisia, anto ta di dos bia ku mi ta eksperensiá ku ora ta trata problemanan kompleho sosial di nos komunidat ku Ministerio di Hustisia ta tuma e rienda òf e inisiativa. Den añanan ochenta mi ta kòrda.